السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في مطبخ زكريا حبيت نقدم لكم وصفة اللي هي بريوش بلي فروي كونفي، يعني بالمكسرات بلي فروي كونفي وفيها un glaçage من الفوق. Bonjour mesdames et messieurs, aujourd'hui dans ma cuisine je voulais vous présenter une brioche très simple, très facile avec des fruits confits et des fruits secs. Donc il y aura un glaçage à la fin. Voilà, donc je vais commencer par les ingrédients. Donc là j'ai 500 g de farine, عندي 500 g تاع farine. هنا عندي 250 غرام تاع الحليب دافي شويه اللي ندير له 6 غرامات تاع خميره تاع الخبز. Donc là j'ai 250 g de lait tiède que je rajoute 6 g de levure boulangère. Je vais mélanger un peu et je vais les laisser 2 minutes. نخلطها شويه باش تذوب الخميره هذيك تاعي، نعاود نرجع ليها نحطها هنا. عندي 100 غرام تاع السكر، 100 غرام دو سكر. عندي 80 غرام تاع زبده، 80 غرام دو بور. نخلطهم je vais rajouter du sel, une pincée de sel. نزيد لها حبة بيض et je vais rajouter un œuf. J'ai un œuf que je vais rajouter dedans. نخلط كل شيء هذا، je mélange bien. Là je vais rajouter du zeste de clémentine, ça donne un très bon goût à la brioche. هنا نزيد لها مبشور تاع مندرين ماشي تاع التشينا. يعطيها بنه هايله البريوش تاعي. هاي زدتها الداخل. دوك نجيب الحليب تاعي والخميره اللي حطيتهم يذوبوا ونديرو اون دو فوا، ندير النص ونخلط. Je verse le lait en 2 fois avec la levure. Je mélange bien et je rajoute ensuite l'autre moitié. Je vais commencer à mélanger avec les mains. تقدري ديري لها الحليب الماء في بلاصه الحليب. Vous pouvez remplacer le lait par l'eau, hein, normal. Hein. فوالا هنا خلطتها، ندير لها شويه فرينه ونعجنها بيدي. هي دجاجه لا بات
elle est un peu liquide, c'est normal. ها هي العجينه تاعي. زيدي لها يعني غير الفرينه غير بشويه بشويه حتى غير تنطم برك. فوالا il faut rajouter juste au fur et à mesure de la farine, mais tout un tout petit peu pour pas qu'elle durcisse, juste le temps de la ramasser. Là je vais la mettre dans le même saladier pour qu'elle gonfle. Elle va doubler de volume. Je vais la couvrir avec du film. نحطها باش تخمر لي يعني تضاعف الحجم تاعها. نغطيها بالفيلم اليمونتيغ ونتلاقاو من بعد باش نكملوا الوصفه تاعنا. هايليك البريوش تاعي من بعد ما خمر. نفتح له هايليك نديرها شويه فرينه. je vais mettre un peu de farine. نديرها شويه فرينه خفيفه بزاف العجينه تاعي. شويه شويه فرينه باش هنا عندي شويه زبيب شمخته في الماء. شويه مع لي فروي كونفي. نعاود نلمها كامل ونعجنها شويه. هايليك لابريوش تاعي من بعد ما طلقتها. دوكا نقطعها. نجيب كوبات نقطعها على 3. voilà je vais la couper en 3 parties.
Je vais mettre un peu de farine. Je vais les enrouler. وزيد هذه ندير لي بودان باش في الاخر جو لا تريسي. هاوليك لي 3 بودان تاعي نلصقهم هنا من الفوق و جو في لي تريسي. راح نجيب بلاطو باش نحطها داخل sur un papier sulfurisé sur un plateau. هاي ليك لا بريوش تاعي من بعد ما درتها في البلاطو ودرتها في فورم غوند ان فيت. فوالا دوك ندير لها كوم ان بتي غلاساج من الفوق. هنا عندي 2 cuillères à soupe de poudre d'amande. انا ما حبيتوش مرحي بزاف درتو غير فوالا ابين خليته. 2 cuillères d'amande en poudre. J'aurai besoin d'une cuillère de sucre. ولازمني un blanc d'œuf. فوالا نخلط البلان دوف تاعي حتى يولي رغوه. Je mélange bien, je bats vraiment bien le blanc d'œuf et je le mélange à mes amandes et le sucre باش تولي شغل كريم. نديرو فوق gâteau la brioche تاعي. هنا عندي شويه لي زاموند فيلي. ابري لا ديكوراسيون كيما حبيتي نتيا. Je peux rajouter des raisins secs. Je
vais la laisser encore un petit peu à gonfler. Et après, je la mettrai directement au four. نحطها زيت تخمر شويه نتلاقاو باش نوريكم كيفاش تنفخت ونحطها في الفوغ على درجه حراره 180 لمده 30 ولا 35 دقيقه با بلوس على حساب الفرن bien sûr. Là je vais la laisser gonfler encore un petit peu et on se retrouve après pour vous montrer comment elle a bien gonflé. Je vais préchauffer le four à 180 degrés et là pour la cuisson c'est entre 30 et 35 minutes maximum, tout dépend des fours. À tout à l'heure. هاي لك البريوش تاعي من بعد ما خمرت دوك نحطها في الفوغ طيب الفوغ 180 درجه كما قلت لكم قبل واحد 30 ولا 35 دقيقه. Voici, mesdames et messieurs, ma brioche, une fois, elle a un peu doublé de volume. Là, j'ai préchauffé mon four à 180. Je vais la mettre pour 30-35 minutes maximum. Et on se voit après pour la fin de la recette, en fait. Et je vous dis à tout à l'heure. هاي لك la brioche تاعي من بعد ما طابت وخرجتها من الفوغ درت لها je l'ai badigeonnée un peu avec de la confiture d'abricot. درت لها شويه معجون تاع لابريكو من الفوقه جوست بالبانسو هكا برك. فوالا هاي شحال خفيفه. Et la pâte, elle est vraiment croustillante. Le dessus, il est vraiment croustillant. جات روعة روعة وحتى في البنة تاعها ما شاء الله. فوالا. أنا نقول لكم إن شاء الله نتمنى لكم عجبتكم الوصفة وإن شاء الله تجربوها. وإلا عجبتكم ما عليكم غير ديروا ان جيم وفوزابوني على ماشين ونتلاقى بكم فرصة واحدة أخرى إن شاء الله باش نزيد نقدم لكم وصفات جديدة إن شاء الله. Mesdames et messieurs, voici ma brioche. Une fois cuite, je l'ai badigeonnée avec un petit peu de confiture d'abricot. Elle est vraiment très très légère. Elle est croustillante par-dessus et très très légère. Elle est très bonne surtout. Voilà. Si vous avez aimé cette recette, vous pouvez me faire un j'aime et vous abonner à ma chaîne pour recevoir des nouveautés. Sur ce, je vous dis à très bientôt avec d'autres nouveautés. Merci, au revoir.